I roto i ngā tau tata nei, kua pai haere te waiaro o te marea ki te reo Māori. Engari i te āhua nei, kei waenganui tonu i a tātou ētahi e kiriweti tonu ana, e ahi kauri tonu ana ki tō tātou reo ātaahua. Hei tā tētahi wharekura i Tauranga kei te whakahē ētahi o te hapori i te kōrerotia o te reo Māori e te kapa poitarawhiti o te kura i roto i te whakataetae ā-rohe o Tauranga. Kei a Rapaera Tāwhai ngā whakamahuki. Ko te reo Māori e whiua ana ki runga kōti poitarawhiti, heoi e haukotia ana e ētahi. Kua tino kōkiri ngā kura Māori pēnei i roto i ngā tau kia tangata whenua ai te reo Māori ki roto i ngā mahi katoa. Engari, ka hoki atu ki ēnei mahi pēhi, ngā mahi kaikiri i te otinga atu, he kaikiri, ā, āe, kua, kua hoki whakamuri. He kura ā-iwi a Te Wharekura o Mauao, he kaha hoki ki te whakatenatena i nā tauira ki te kōrero i te reo Māori, ahakoa ki te kura, ki waho rānei. Heoi, i ēnei kōtiro e tākaro ana ka whiua nā kupu hahani ki a rātou mō te kōrero i te reo Māori. Hei tā Hayward Cooker i rongohia ngā pēhitanga. Tino pēhi, ka rangirua, ka tino pōuri, ka riri, ka pukuriri. Nō reira e toko mai ēnei kare ā-roto i roto i te tauira, Kāre, kāre pea e tino pai te kōrero Māori, te tū hei Māori i waho atu i te kura. Ehara i te take hou hei tā Kuka, tērā ngā kura Māori ka rongo i ēnei momo amuamu i ngā wā katoa. Ko tāna ki te hunga kūare. Arohaina mai. Arohaina mai. Akona. Ko te reo Māori te, tētahi o ngā reo matua o tēnei, o tēnei whenua. Ā, nō reira, mehemea he kūare nō rātou, ā, ki te reo, haere ki te ako. Heoi ko tāna ka kōrerotia tonutia te reo Māori. He mea tū i runga i ō mātou ake uara, ō mātou ake wāriu, ā, ko te reo Māori te mātāmua o ngā mea katoa. He whai i te whakatauki o te kura kia tū rangatira i tēnei ao. Rāpaera Tāwhai Te Karere.